to Makhado FM. Makhado FM 107.3. Just Ndo livhuwa vhukuma Tshilidzi na Mukovhe, muthetshelesi wa Makhado FM ndi maṱavhelo. Na tshifhinga ndi awara ya fumi, hu tevhela mafhungo na pfano mupfa maḓi. Phresidennde Vho Cyril Ramaphosa vho hana u fhindula mbudziso ine ya kwama mavharivhari a uri shango ḽa Afrika Tshipembe ḽo rumela zwiṱhavhane kha ḽa Russia zwine zwa ḓo thusa kha ḽa Russia kha nndwa i re hone vhukati ha shango ḽa Russia na Ukraine. Zwi tshee zwo ralo, muvhuso wa shango ḽa Afrika Tshipembe u ḓo thoma tshigwada tsha zwa ṱhoḓisiso tsho ḓiimisaho nga tshoṱhe. Tshigwada tshenetsho ndi tshine tsha ḓo rangwa phanḓa nga muhaṱuli o no nothaho. Izwi zwi khou tevhela mavharivhari a muambasada wa ḽa US kha ḽa Afrika Tshipembe Vho Reuben Brigety. Vho Brigety vha ri mahoḽa nga ṅwedzi wa Nyendavhusiku, tshikepe tsha shango ḽa Afrika Tshipembe tshine tsha vhidzwa Lady A tsho vha tsho ḓadzwa nga zwiṱhavhane zwine zwa khou bva fhano Afrika Tshipembe. Vha United State vha khou vha khou fhaṱusa mashango oṱhe ane a nga vha a khou thusa ḽa Russia kha nndwa i re hone vhukati ha Russia na Ukraine. Vha muvhuso wa ḽa US vha ri mashango oṱhe ane a nga vha a khou thusa ḽa Russia nga zwiṱhavhane na zwiṅwe zwi no thusa mmbi ya maswole ndi khwine vha tshi ḓibvisa kana u sendela murahu. Izwo ndi u ya nga ṱhoho ya ofisi ya ṱhanganelo kha ḽa US Muambasada Vho Jim O'Brien. Zwi tshi tevhela mavharivhari a muambasada wa ḽa US kha ḽa Afrika Tshipembe Vho Reuben Brigety a uri shango ḽa Afrika Tshipembe ḽo tendela zwa u rumelwa ha zwiṱhavhane u bva ḓoroboni ya Pretoria u ya kha shango ḽa Russia ḓoroboni ya Moscow ho shumiswa tshikepe mathomoni ya ṅwedzi wa Nyendavhusiku mahoḽa. Vho O'Brien vha ri vha khou shumisana na miraḓo ya G7 na miṅwe mivhuso u rera nga ha ndeme ya u sa thusedza ḽa Russia nga zwiṱhavhane. Vha ri vha khou shumisana na mashango oṱhe u mona na shango u vhona uri a hu na na shango na ḽithihi ḽine ḽa khou tikedza ḽa Russia nga zwiṱhavhane. Vha ri vha nga si tou zwi bvisela khagala tshoṱhe zwine shango ḽine ḽa nga wanala uri ḽi khou thusana na ḽa Russia ḽa nga ṱangana nazwo kana maga ane iḽo shango ḽa nga dzhielwa one. Vho O'Brien vho ita na u amba uri shango ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽine ḽa tevhela nyanḓadzamafhungo ḽo no pfa nga ha uri mashango kha ḓibvise kha mafhungo a u tikedza Russia nga zwiṱhavhane sa izwi zwo no vha na miṅwaha mivhili zwi tshi khou ambiwa. Vhahumbulelwa vhaṱanu kha mulandu wa u shavha tshiṱokisini ha Beiste vha khou lavhelelwa u ita khumbelo ya beiḽi. Khumbelo ya beiḽi ya vhahumbulelwa vho no khou ṱumanywa na mulandu wa u thusedza mufariwa Thabo Beiste u shavha dzhele ndi ine ya khou lavhelelwa u bvela phanḓa khothe ya madzhisiṱiraṱa wa Bloemfontein ṋamusi. Muhumbulelwa wa vhurathi, Dokotela Nandipha Magudumana, ndi ene a yeṱhe ane khumbelo yawe ya beiḽi ya khou lavhelelwa u nga itwa nga Ḽavhuvhili, zwi tshi tevhela zwe a ḓibvisa kha u ita khumbelo kha ḽa ṋamusi. Ṱhanzi ya muvhuso yo ṱahisa zwauri muṅwe wa vhahumbulelwa Vho Sinoe Matshwara vho endela ḽa Ḽisuthu lu paḓaho malo vhukati ha ṅwedzi wa Tshimedzi na ṅwedzi wa Ḽara mahoḽa. Muḓivhi wa zwa mulayo Vho Thabo Mulete vha ri Dokotela Nandipha Magudumana u na pfanelo ya uri a nga kha ḓi litsha u ita khumbelo ya beiḽi, ngeno ramilayo wa Dokotela Nandipha Magudumana Vho Frans Dlamini vha tshi ri hu na vhuṱanzi vhunzhi vhune ha ḓo tea u rangwa ha lavheleswa. Dokotela Nandipha Magudumana u khou hweswa mulandu wa u thusedza mufariwa kha milandu ya u tzhipa na u vhulaha Thabo Bester u shavha dzhele nahone lu ḓo vha lu lwa vhuvhili musi ene na vhaṅwe vhahumbulelwa ngae vha tshi ḓo ḓivhonadza phanḓa ha khothe u ita khumbelo ya beiḽi. Muhaṱuli o tou farelaho Vho Lindiwe Mbasa vha ri maḓuvha a khumbelo ya beiḽi Kha maḓuvha a khumbelo ya beiḽi, a hu nga ḓo tendelwa u rekhodiwa na vhoramafhungo a vha nga ḓo tendelwa u vhiga vhe khothe. Ri khunyeledza mafhungo ashu nga u lavhelesa fhungo ḽine ḽa ri, Hu khou ḓou farwa mushumo wa u pembelela Ḓuvha ḽa Ḽifhasi ḽa Vhaongi fhano vunḓuni. MEC wa Muhasho wa Mutakalo fhano vunḓuni ḽa Limpopo, Dokotela Vho Phophi Ramathuba vha ḓo dzhenelela mushumo wa u pembelela Ḓuvha ḽa Ḽifhasi ḽa Vhaongi. Mushumo ndi une wa ḓo farelwa vhuongeloni ha Seshego fhaḽa fhasi ha masipala wa Polokwane kha tshiṱiriki tsha Capricorn nga fhasi ha ṱhoho ine ya ri, Vhaongi vhashu, vhumatshelo hashu. A guma nga u rali mafhungo ashu a awara ya fumi. Huno ri fhungo ḽihulwane kha ino awara ḽo vha ḽa uri Phresidennde Vho Matamela Cyril Ramaphosa vho hana u fhindula mbudziso ine ya khou kwama mavharivhari a muambasada wa ḽa US kha ḽa Afrika Tshipembe. A tevhelaho maṅwe mafhungo ndi vhavhuyelanaho nga awara ya vhufumi na vhuthihi a tshi ḓo rangelwa nga ṱhoho dzao khulwane nga hafu u bva kha awara ya fumi. Ndaa.